bakunzi bo kukayi hoba harimo abakunzi b'amaregume. Uturegume rero hari uturegume tudusirimu twita ratatouille. Ratatouille n'umunsi nivyo tugira turabe ingene bayitegura mu buryo bworoshe kandi umuntu wese ashobora kuronka kazi. Nitwa Cosette, nashaka ndabereke uko bategura legume yitwa ratatouille. Bwa mbere na mbere bibereka ndakaraba intoke, hama muri ratatouille yanje nshaka guteka mubibona turafise ubwa mbere na mbere turafise aubergine, hama hariho chou-fleur, hama ndafise ikaroti, ndafise poivron, ndafise tomate, hama ndafise pilipili, ndafise ibitunguru ngaha bibiri nza gukoresha ndabivanga rouge na blanc, hama ndafise n'ibitunguru ayi. Ego ivyo nivyo tuza gukoresha iyi ratatouille. Ego ndiko ndategura chou-fleur, ndazikata nkadukata duto duto kuko kiba ari kiboule canda dutandukanya. Hama ndafise ikaroti nahejeje kuzikata na poivron. Rero ngira nkate aubergine. Hariho uburyo bwinshi bwo gukata, ushobora kudukata duto duto, ukadukata ari moyenne cyangwa ukadukata binini binini. Ushobora gukora ico wewe wumva ushaka. Jewe nashatse kudukata moyenne. Hama ndakata itomate, ni tomate nazo nyene ndazikata forme imwe. Izi mboga zose ndazikata forme imwe, niho biba bisa neza. Hama ndakata igitunguru naco nyene nkata forme imwe. Na oignon rouge, igisigaye ni ipiripiri. Ipiripiri umuntu ashobora kuyiteka uko kuko si benshi baba bagipiripiri. Hama ayi tumenyereye bayitonora, ariko je ndayiteka idatonoye gutyo nyene. Ikaguma mu mashishwa. Ibi bituma aka odeur kagumamwo kagenda karasohoka buke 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 buke, bigatuma aka odeur gakwiramwo byose. Ndahejeje rero gutegura imboga zanje, ibikoresho byose nza gukoresha.
ushaka ushobora kongeramo n'ibindi, hariho amaseleri, ibyo ushaka kugira ngo imboga ziryohe ushobora gushiramo ibindi. Jewe urumva nakoresheje ibi inye ubu. Murazi ko twari twabiteguye, tugira rero dutangure kubiteka. Icyambere na mbere turashira amavuta mu isafuriya. Hama turarindira amavuta yacu ashuhe, amavuta agereranye niyo dushiramwo. Hanyuma ndashiramo ibitunguru, ndabanza ndindire ibitunguru birabe, hama mbone gushiramo ikindi kirungo. Iyo ikirungo ugishiramo kwacu conyene kikabanza kikadegaja odeur, niho aka odeur kose k'ikirungo ukumva. Nabanje gushiramo ibitunguru, hama ndashiramo igitunguru sumu, rero ndashiramo igitunguru sumu, hanyuma ikintu mbanza gushiramwo ni karoti, kuko ikaroti byose ibi nateguye ntibihira rimwe. Ikaroti zirakomeye gato kurusha izindi legume. Tuguma duhindukiza, kandi n'umuriro dufise si umuriro mwinshi, ni umuriro ugereranye. Turarindira nk'iminota 5 kugira ngo dushobore gushiramwo izindi mboga. Hanyuma ndashiramwo ibindi birungo, ngira nshiremwo poireau na poivron. Kuko nababwiye ko ikirungo kimwe kimwe kugenda ugishiramwo kigenda kidegaja odeur yacu. Ntushobora kumva odeur ya kimwe kimwe. Hanyuma ndashiramo poivron,
ndarindira ku kirungo kimwe kimwe gitanga akamoto kacu. Mu nyuma rero ndashiramwo izindi legume zisigaye, ndashiramwo chou fleur na aubergine, byose ndabishiramwo rimwe. Amashiramwo umunyu muke kuko hariho abantu benshi baba badakunda kurya umunyu mwinshi. Hanyuma n'ikindi gituma umuntu ashiramwo umunyu muke ni legume zigenda zigabanuka ziba nkeya. Iyo ushize rero umunyu mwinshi ukibishiramwo umunyu uza kumvikana cyane kuko zigenda zigabanuka. Ndafundikira gatoya nk'inyuma y'umunota umwe nkaza ndafundura nkahindukiza. Hanyuma igikurikira nuko nshashiramo itomate. Nabanje kurindira kugira ngo bishe gato, kandi izi mboga zacu ntizisha cyane, ziguma ari imboga umuntu ashobora gukoka akavyumva, ntituzihisha cyane. Nizi tomate nshizemwo mwabonye ko nakase itomate nazo nyene nini gato, nashatse kugira ngo byose bibe ibingana, kandi nizi tomate zacu nazo nyene turazireka ntizisha cyane, tuza kubirya byose ari ibintu bikoka. Hanyuma ku bakunzi b'agapiripiri naho bo nyene sinabibagiye, ushobora gushiramo agapiripiri nako nyene kamotesha ivyo kurya. Igihe cyose ugasizemwo uri kurakaranga karazana kajya ka odeur, canke kurya kuntu karahumura mu vyo kurya bigatuma biryoha. Ndayishiramwo ntevye kuko hariho abadakunda ipiripiri, yishizemwo kare yoca isambukiramwo. Hama ndafise utundi turungo tubiri nshaka nshiramwo duke cane kugira ngo ivyo nasizemwo aba ari byo biza kumvikana ivyo nashizemwo ubwa mbere. Mbandanya ndabihindukiza. Ikindi kirungo nshiramwo ni magi, nayo nyene iraryosha ivyo kurya, kandi murabizi irimo umunyu
nico gituma ntashiramwo kenshi kuko namaze gushiramwo akunyu. Ndafundikira gato ngabanya umuriro nagabanije umuriro kuko zimeze nk'izigira zishe. Turarindira umwanya muto nk'iminota 2 zizoba zihiye. Imboga zacu rero zirahiye. Zirahiye neza, ubu umuntu ashobora kuzifungura. Bakunzi bo kukari, ibintu biramose vyahiye, uriko muravyumva? Biraryoshe. Biramota.